Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 7 to 12. Register today for Stellar Talent Search exam for class 6 to 12. Admissions are now open for repeaters medical batch for NEET 2022. Hawkers जे येतात, ह्या हॉकर्सांक अमरेला कोण दिता तुमीच पळयलां. हॉकर कशे किचनाचो स्टाफ जाता हें तुमीच पळयलां. मसाज लावपी ती मागीर ती कोण तरी व्हिडिओ काडटा, लांबाणी भोंवता आनी कितें म्हणटा ती this are word they use. The same people are employing these people, so I'm not making any charge. But the new policy will be stitched well to ensure that no illegalities take place. And if I find out that any illegalities are taking place under the new policy, strict action will be taken on those people who violate that policy. Number one. Number two, गोंयकाराचेर focus जावन these policies will be there. Number three, जे हे एन्क्रोचमेंट करतात आनी मागीर करूंक सोदतात, ताजेर म्हाका दिसना anybody will be able to help this type of people. But as a issue what he has put on the department on charges and allegations of corruption is a very serious concern to me, because I have been working here for last one year to put tourism together. कित्याक आमी फुडलें चिंतून करूंक सोदता, कित्याक जें कॉम्पिटिशन येवंक लागलां फ्रॉम सिंधुदुर्ग, अदर थिंग्स, हांकां अजून खबर ना. जेन्ना येतले परत सरकारच्या नांवार बॉम्ब मारतले, सरकारान कांयच करूं ना, आमकां दवरलां. ताणें जें सांगलां, दिताले, पॅकेट दिताले, इलिगल आसा म्हूण दिवंक शकता आनी लिगल आसा म्हूण समज दिता जाल्यार कोणाक दिताले आनी इलिगल आसतनाय कोणाक दिताले, हें ताणें इन्फॉर्मेशन आमकां कॉपरेट करून दिवचें. I will assure him that 100% action is taken. पूण तुमकां म्हणिल्ल्या प्रमाणे एक वालो जो कळंगुटेच, सगळे कळंगुटेच कित्याक बॉयल डावन जाता हो प्रश्न पडटा की सावथाक बी कितें आसा जाल्यार सावथाचे पसून कोण उलयना. 340 शॅक, 340 शॅकाच्या बद्दल अशें कोणाक त्रास जाता. Media has already highlighted in the past how shacks have been subletted, and we also have record. But we were taking it easy so that the year goes well for everybody since they have come out of COVID. But this year, this policy with the stakeholders we will design, but ensure that is enacted in toto, and any violations will lead to very important actions on violations of this. कित्याक दोन्ही जावंक शकना. जो इलिगल करता तो पयशे दिता, जो लिगल करता आनी पयशे कित्याक दिवंक जाय? आतां इलिगल करून पयशे दिता आनी मागीर 31 मे जेन्ना सिजन सोंपता तेन्ना उलयता. कोण उलोवंक लायता तो बटन आनी फुनेल. Button and funnel story will continue. ती आन्सरूय एप्रोप्रिएटली टायमार मेळटलो. But who you are referring to, button and funnel? आसतलें रे. ह्या हप्ताचे प्रॉब्लेम चडशे कळंगूटसानच कित्याक जाता? म्हजो तोच प्रश्न आसा की हे सगळे इश्यू जे आसा, कंप्लेन्स कलंगूटूच कित्याक येता काय म्हणून. फाटीं अशीच कंप्लेन कलंगूटूच आयिल्ली.